Gimana kabar Wadi? Kalau begitu, ayo jalan-jalan ke rumah Wadi. Udah balik, udah balik. Aturan dari mana? Pokoknya ana nggak mau tahu. Bayar nih. Sekarang gue nggak bisa bayar. Gue belum punya duit. Ente gampang. Kalau gue dapur ya baik. Jadi ente nggak mau bayar. Kalau bayar, Ah, itu bagian itu kan. Tenang aja, Wan. Wan ganti aja yang udah-udah kan beres gitu. Jadi, itu benar diutang yang mana, Bu? Tapi bunganya gue udah bayarin terus. Kenapa gue ditagihin terus? Iya, nih, itu bayar lo. Kan ada minta bunganya. Itu jadi karena berapa? Sekarang, Ah, sekarang nggak salah. kagak salah. Kalau dihitung dengan apa, tentu jadi seminggu. Kalau kebun anak dikasih apa? Bayar itu. Yang tempo aja. Tempo tempo lu tembak aja itu orang. Itu kan bakal kamu sekali. Tuh. Utang belum bayar. Kalau kebun anak dikasih apa? Gue makan aja dulu. Gua makan. Di dalam ada apa? Gak ada apa-apa. Yang nanti sekarang mau bawa. Gak ada apa-apa. Masa kita kita mau bayar? Pulang ke rumah. Wah. Itu kan kata saya mau sih. Bukan apa-apa. Gue ngomong secara baik-baik. Terus gue gak ada duit. Udah apain? Ini kalau nanti dijual nih. Hasilnya. Itu kalau ngomong kayak gitu pakai ini kan. Itu kalau ngomong bayar. Ada. Dari Sabang sampai kepada Sabang dulu. Dari kita TTT sampai hari sampai kepada gua. Kalau lu apa kamu sekarang? Lu mesti bayar. Gue belum punya. Lu mesti bayar. Hei, siapa lu? Saudara nggak perlu tahu siapa saya. Yang jelas saya masih apal muka-muka saudara semua yang udah membunuh orang tua saya. Siapa? Saudara pengen tahu siapa saya. Iya. Baik saudara. Siapa? Ayo. Dari anak orang tua yang saudara bunuh. Lu perlu pergi ke besar. Gua yang kemarin anak pitit. Ini namanya si Ayu. Hei, kalau gua tahu lu mana sekarang kemarin gua mampusin sekarang kalau kalian sama lu. Kalau jalan pergi dari sini, gua ngapain? Lu usir gua. Udah punya tanggung jawab saudara dari saya nanti. Ini hari kita ketemu. Emang bukan keroyok di Surabaya, Surabaya kota pahlawan. Jangan kata yang keroyok orang orang sekampung mas pahlawan. Saya juga pernah. Gak gua keras. Pengen rendang urusan tanggerang sisik belit berkawan-kawan. Betul. Ini cerita jalan perang mati mendelik masih saya lawan. Keras juga, keras. Kenapa lu kelihatan foto tadi sama? Dia bilang ini anak pergi lah. Gak bakal gua pergi sebelum gua wajib lumayan kita sama orang itu. Jadi saudara yang pergi. Gua mau keras sini. Saya cuma bilangin, Senayan bikin gagu ke pasar Minggu main layangan. Betul. Ini hari gua jago mau jatuh, bang tarik pulang wayang. Ayo. bukan pembunuh. Ya, dia ada jalan. Walau orang serakah lu, pemuda serakah. Hati tujuh keturunan kagak habis. Babe babe. Pulangin ke orang kampung. Lu mau insaf, lu sadar. Hati lu kagak mau mati. Sama kebaikan yang lu bawa. Pulangin dong orang kampung ini. Lu janji lu. Kalau lu bohong, ya ponakan gue yang sendiri. Minta maaf sama anak gue, ponakan gue. Jangan ulangi. Iya.